Officially. Yes. Aha. Manager Starbucks International powering your performance. Arwaha manager Ivan. Yeah. Aha. Haza choka, haza choka. Choka. God is watching you. But anyway, tuzakwate This manager we see how we can organize our relations abakye turi kutwabakunda nabo butebe. Yes. Thanks of Msimenta, thank you so much for coming. Nora Nakunda, thank you so much for coming. Norman Shaka, thank you so much for coming. Yes. Ah. Aha. Yes. Okay. Nakora MC. Yeah. Right now, reka twakire Kate Mugisa. I'm gonna taking a seat here. Is everybody ready? Uh-huh. Are you ready for this one, ladies and gentlemen? Aha. Abagore bitu kandi ningashi abageni bitu abeshongozi abashakatira omugore bija bingi kandi bakyatunga obutebe kati tubanze tubashikirize kurungi rero esekezo zikukurataho twakire owatubitaha wa ow'enshonga ya Thank you for this. Basebo na banyabo, right now so turize ichechi. Kate Mugisa! Yes. The count of 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kate Mugisa right now. Yes, cameras on you. My goodness. Very beautiful. Very smart. Wow. Thank you so much. And of course, I escorted you by Omushawe. Yes, Twabachira. Yes. Okay. Wow. Wow. Thank you so much. Right now, Zafuna Ishara first. Then, tugenda ekintu eki though turizire omubuuzi konka mbuuzi emityano ry'omuhanda naisha konka tuzakufuna omuntu atwebembera tuyenze eshaara then tugenda press conference yitu eki omu butongore konka nibakira mwena omu bitiitira byanyu. Kimwe binkwetegyereza kugira ngu abeshongozi bingi abu twine aha beshongora gospel bakunda Ruhanga kandi omugozi yakira aha nangwa tuba turi na Pastor Nabs so mbwenu eshaara yoyenda kubura. Thank you so much. Eh, katunga eshaara tutandikye. Mukama asiimwe. Katushabe. Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Tataitwe, Omwana n'Omwoyo Orikwera, yebare ahu twatandikira. Yesu Kristo na munonga ahabw'eizooba eri, kandi Mukama n'okuteekateeka. Ruhanga obushoboorozi bwona, obu Kate yaateekateeka eki, akakweta, kandi Mukama na hati nitureeba Yesu Kristo oriyo nootwebembera gye, kandi Mukama nootugambira gye omu Kigambo kye ngu iwe owaatandikire omurimo murungi omuriitwe, noija kuguhitsya aha muheru. Nambwenu Ruhanga oikirize n'eki eki turiho ahabwa Press Conference ya Concert egi, oikirize Mukama otuheereze omugisha, kandi Mukama na byona ebirayeyongyereyo, Yesu Kristo tubikwase omu mikono yaawe, oikirize Mukama byona nobikoreka Ruhanga ahabw'okukunda kwawe, niiwe Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Thank you so much. Nyongera kubakira mwena omu bitiisa byanyu. Bayita MC ADP nikora na GNTV emwe mu ba sponsors b'ekivuru kya Kate Mukisa. Side egi hariyo abeshongozi Michael MC. Side egi hariyo ba sponsors and because of time ninza ku mentioninga kugamba amaziina then after nituja kuba nitubaheereza tuza kuheereza sponsors beyanjure but artists abamwe nimbamanya okusinga obwingi. Tusiime okubaho kwa Musiime Interference Legend. Thank you so much for coming. This time for recognition abantu bagumire really. Kamera zikukwate n'abari aha media bongere kukimanya ngu tukwine orwamuka. Omumaisho hariyo wow thank you so much for coming. Omumaisho hariyo legend ondiijo Norah Nankunda thank you so much for coming. Aha side ye hariho Norman Shaka. Norman Shaka. Enyima hariyo Peterson MA. Aha rubaju hariho Busingye Alex. Aha rubaju hariho Pastor Nabs. Aha rubaju hariho Lady Diana. Aha side aho hariho Prison Trust. Aha rubaju hariho Mateka Uganda. Kyarobabwire sente ezindi nindeeba zaragara kwonka eiziina ry'eryangye bo aha rubaju orwo. Yes, how are you? What's your name? Amazina nibanyeta Judith Twinomushana kuruga Entebbe ndi omushomesa wa gospel mbwenu arikukunda. Thank you so much. Bamweta Nurse Anita Buchu. Thank you so much for coming. ABM Music. Twakwakiira munonga Thank you munonga. so much. Side egi hariyo ba sponsors baitu and of course starting with Tayali West. Yes. Hey. I don't know. Starting with Jonah or Jonah Media. Ninye Jonah or Jonah Media. Aya. Tukunza mutuzo wa Tayali West manager. Waka Edbucks Events. Yes. Ahode O and A. Master Events. Master Events. Yeah. Aho manager Stabix. Mr. Ivan Stabix International. Aho manager. Yeah. Emoko Products. Yeah. Twakwakira. Munonga munonga. Aho The only singing engineer. This time around, Timoshe Musyonga, eh? Eh. Pia Eh. Kagambisi. Kyekyo. Brand ambassador. Nyingi. Omuyuza team team. Manyembogo, Manyachi, twakwakira engineer Jovan. And of course, Anushia Wamana, takunda camera. He was like, my. Media United Agents, twakwakira. Thank you so much. Ladies and gentlemen, introduce yourself, my brother. Hey, ladies and gentlemen, my name is Alvin Reloaded MC. Kandi abeshongozana banywani banje munonga bokubantu mabaka. I'm an MC. That's it. Thank you so much. Nanibaita MC ADP, entertainer kuga aha GNTV. Ladies and gentlemen, munchize twakire our superstar, one and only, Kate Mukisa atwakire. Then after, tuze omu hamwe n'aba sponsors. Lively, twakwakira Kate Mukisa. Okubakuza twatwara n'abantu aba, nitukagira omumaisho. Twakwakira. Tukutereza Yesu, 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 oli mwana twandika. Yesu, Omusai kuraziza twebaza Yesu mulokozi. Haleluya. Amen. Egyo niyo anthem yaitu ey'abarikwikiriza Yesu kandi omu muringo gw'okumusiima n'okumwebaza ahabwa bingi bingi kwonka ebyebembirwe izooba eri okuhikiirira. Nimbashaba mwena n'obucureezi bwingi abakunkiza ebitiinisa abakunkiza emyaka mukwatanise nanye tuteere Ruhanga omu ngaro. Muteere munonga bange. Hati iwe tokuteera ahabw'okuba tokumanya nk'oku Sitaane yatakwenda ngu ekintu kibeho. Kwonka ahabw'okugira ngu Ruhanga aikiriza ngu kibeho, nikyo kugira ngu tumuteerere ki? Omu ngaro munonga. Mukama asiimwe. Tindikuhamya ngu hariho orikwenda kumanya eiziina ryangye. Kwonka ku yaakuba ariho, nawe naatiine mushanga. Nikyo mukiza bya Mukama. Okwihaho ekyo nikiba nikintwara okukwanjura bya Mukama himself ahabw'okuba ari aha. Omwami wangye, imuka bakureebe kandi bakusiime. Okusiima n'obu ndaabe ntakakuhikireho kwonka oimukire, naninshaba ngu musiimire ahabw'okukwatanisa naanye muri siteegi kandi banka y'amaani ahariinye. Mbwenu ni nka power bank obu waoka omuriro okagira oti ka ndikungyereba ahabw'okuba eki, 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 eki tinkirimu nyenka. Kandi ti buri mushaija ngu naahagira nainga nasapotinga omukazi omu biconco ebi arikuba aine. Kwonka nyowe ninkireeba nka kikuru ahabw'okuba ansapotingire munonga. Nambwenu n'ahaari ntakabaire biizi bwona kuruga omu kasheeshe. Nambwenu Patience aho orumara orundayo nk'amaizi. Okamureetera reero n'abandi ayebare oku kicwangikore. So nikwo bigiire kukora. Ninyongyera kusiima munonga Ruhanga haza ndi omuheereza wa Mukama, ndi omubuurizi Mpeereza All Saints Church kandi Archdeacon akabaire ari aha na n'omubuurizi Titakirwa baba bahikire aha ari aha. Ija oshutame kunu ori ow'eishe-emwe. Mbwenu ogu niwe chairman w'omukoro twahenda n'okugira ngu tihaine chairman kumutandisa kwonka ni chairman kwonka yaija twashemererwa twakwakiira. Ndi omuheereza omu All Saints Church kandi ebyabaho byareetera abamwe ababahikire aha bagyenda kandi ebimwe ebyabagumire aha mutakumanya ahabw'enki naanye nteere engaro nsiime Ruhanga kwonka tutakazitaire kamwe akamito kakushoma Baiburi. Obwo mani mba nakwanjura. Omubuuzi bati wanshomera kamwe akatakumara nyankore. Nkozeyo esimu nshomereho ahabw'okuba buri akamwe akato karezeyo. Iwe nshomera Zaaburi ya 46 mbagambire ahabw'enki ninshoma ekigambo kya Ruhanga eki. Eky'okubanza ndi omuheereza kandi nkiineho n'obujurizi obu ndiyo ninza kubaheereza. Zaaburi eya 46. Otandikire nk'omu matwaro aho ahakutandika naagira ngu Mukama niwe n'aha aha ahu arikuhamanya. Ta omushura omushorongo gw'okubanza omu matwaro. Ruhanga niwe buhungiro bwaitu kandi ow'amaani gaitu, omuhwezi buzima otabura biro by'enaku. Ogwakabiri. N'ahabw'ekyo N'ahabw'ekyo tituritiina. Titukaatiina. N'obu ensi yaakuhinduka. N'obu ensi yaakuhinduka. Enshozi zikasindukira ahagati y'enyanja. Enshozi zikasinduka. Amaizi gaayo gakahooreera. N'amaizi gakahooreera. Gakahinduriza. Gakahinduriza. N'ebibungo bikatengyetsibwa. N'ebibungo bikatengyetsibwa. Okwehuura kwayo. Okwehuura kwayo. Titukaatiina, nikyo naateera kubagamba. Muteere Ruhanga omu ngaro, titukaatiina, n'obu ensi yaamutengatenga, nyowe n'obu haakwija Sitaane nkamureeba aho, titukaatiina. Haleluya! Sitaane yaatutengatengyeseza omu muhanda, otusaasira kutugambiire eshaaha, tukabura kuzihikiiriza. Sitaane yaatengyeza eki twaturimu kandi yaaba ahikire. Nyowe naagambira abu naanye nti Sitaane ahikire n'obu waakuba ori ekyo Sitaane tokaakikunda. Ahabw'okuba Sitaane tayenda birungi, akaija kwiba, kwita n'okucwekyereza. So twatungaho butandu kandi mpango ahi twamusimburira kuri yaakira. So ekyo kyatugabanisamu Sitaane yaagira ngu atutiinise kwonka itwe titukaakora ki? Titukaatiina. Mbwenu muteere Ruhanga engaro ezindi z'amaani. Haleluya! Emotoka ezimwe zaatsigarayo na pooriisi na traffic. Byaba kubi munonga. Kwonka itwe twena amagara gaitu hariyo emotoka nka ikumi na twena tihaine omuntu owahikwaho akabi aha magara ge. Mwena abakumanya Ruhanga musiime Ruhanga munonga. Ekyo natukagamu kandi n'okugira ngu nibitiisa ahabw'okugira ngu kimwe ahari ebyo eshaaha nizo kuzihikiiriza. Ekindi ninyongyera kusiima Ruhanga Ahabw'okuba nyineko yaatuheereza omugisha gwa kabiri gw'okugira ngu twimukyeho tugarukye tuhikye aha. Niinyongyera kusiima bakama b'omwanya ogu, directors ba University Inn kandi ababaasa kuba batujwekiire abariho ahabw'okutuheereza omwanya. Eky'okubanza gw'okukoreraho konsati ebiro 12 by'okwezi kwa mushanju ei turiyo tutebeekanisa kandi ei twayetwa kyatweta kugibagambira. Bakatuheereza omwanya ogwo kandi bakaba bagutuheereza n'eri izooba okukoraho press conference. Mubansiimire munonga munonga. Ningumizamu nyongyera kusiima Ruhanga munonga ahabwa tiimu yangye, management kandi eriho omwana owangye ou naanayanjwire. Kandi ondiijo orikukurataho ni chairman w'omukoro ogu oguturimu ogwa Mega Lodge, ow'eishe-emwe Herbert Takirwa naija kuba eyanjurira akozire gye mobilization kandi hamwe na manager waitu Omar Obed Nuwamanya hamwe na PA wangye my my baby girl Patience where are you? Tinkabura kukusiimira aha n'obu turaabe twine obwire Patience nimangwarira busy kwonka omwishiki ogwo N'ahi haabeeraho ebyabaho, ahi twagirira akisidenti, yaari omu motoka ei naandimu, yaaguma naagira Mummy huumura, Mummy everything will be okay. Mumunsiimire baana. Niimurutsya omwishiki wangye omwe. Nkaaba omu maisho bakuteerera omu ngaro maama. Takariire takanywire. Yebare, yebare omwishiki wangye. Omugisha oguruga aha bazaire Mukama agukuheereze. Haleluya! Bankwasize tiimu egi kutebeekanisa eki kandi bariyo nibagumizamu kunkwasa. Aha tiimu twineho na Pauline ogwo oriyo naayehenenga bakuteerera omu ngaro omushija wangye Pauline. Bankwasize bankwasize omurimo gw'amaani. Nitutambura munonga, nitutambura munonga kuruga omu kasheeshe omu sizoni y'omushana gututeera. Tinkayebwa diriva waitu ow'eishe-emwe Edson Omuriro tigurakumazire. Karimu agumire nangyeza.